ХӀара вуй, хӀара, хӀара. ХӀара Ӏалар ву, хӀара. Вай тайпан варш. Бусалба ваша ву, иншаллах, вай гергара стага. Аюб! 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 ХӀара Тавбулат, хӀара тӀаьхьа хӀода. Алхьамдулиллах, хӀокху гӀуш хетта вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Хорошо. مجاهد موقع مثل معسكر يعني. وهذا المعسكر، أنا هذه صالة الطعام، يأكلون الطعام، وفي هذا مخبز، والإخوة ينظفون السلاح وينظفون الطلقات. إن شاء الله. Иштта гонда цхьа гайта йиш йоцуш бу аьлла, да? Цхьабарш шавкъ юкъа, ما يصور, يعني, суьрташ ца доху цара, хӀунда гӀар ца бойту хӀунда. ЛагӀа балхаш бу шу, иншалла. ХӀокху суьрташ дахийтчарга вай къамел дайтар ду, иншалла. Хьани? ХӀун ю дара ахтар? Ма дац аьлла, яхьийча, МК ша ю, читас пакет, ю, патрон. ТӀотӀо беран беза, а? ТӀотӀо беран беза, а? Иза хуьлуш бу, оьшу. Омар, ахьа хӀун ю дара? Алхьамдулиллах. Валид. ХӀара валид да, тайпанара ву, Ӏаларо вара. Алахь валид, так, там алахь, цигахь болча. Цигахь болча, алахь. Чох бе. Джихад деш хазна яцан. Да, ду мала бу. Тох герз ду. Бай керста бу. Алхьамдулиллах. Вашна не пхуба. Хьади. Аха, ир дара вешца. Ца жамаат бу. Да, да, то бу, бу. Да, да, на вот. Вайра хьавистху. Салам алейкум, машалла, иншалла, джихад деш ду, да, мала. Кеста оч, иншалла. Пойш, пойш, бу, саги, машалла, бу. Хокка, алхамдулилла, хани, хабижи, хал. Абдулла. Бик тахьуьк шу, иншалла, хоча ша, даъват, кес, а, кида вай, да, машалла, бел. Да. Ёшмес. Ша. А, вина. ХӀара Ибрахим, هو الذي كان يصور الآن قبل قليل هو. ХӀара вай гергара волуш, вай уллера волуш, иншалла, вай воша ву, да, гергара стага. Да, да. Не, не, гергара ву, да. Ассаламу алейкум, ассалам, машалла, ду. Давай, да? Алхамдулиллах, дукха дика ду. Не, ассалам. Дукха джихад деш ду. Массо а дукха дика ду вешта. Массо а вешта, йиш вешта, салам, машалла, дукха дика. Аллаху акбар. ХӀара цига герз ду. Кечам бу шуна, керстниг полный вахьа хьакъ ди. ХӀокхо неной бахар болчух тӀе ду керста. ХӀара герз ду цунга даг ди. ХӀара герз цун гӀалгӀазча дац, полный вахьа тӀе аш болуш дац. Иншалла, тӀом бу дӀаберза ди. Джихад ду дӀадерза. Иншалла, хӀинца дукха ца ша, сюда, сюда, да. И каш гӀири ва. Иншалла. ХӀара вай ваша Хьамза ву, хӀара. Джихад ваша, хетта ваша, довза, довза, иншалла, бусалба ваша ву. Ненах дех, волчу вашал уллер ву, тхан дан вала, иншалла. ХӀара тхан дош эр дош вара кхуьш, иншалла. Аллах. Тхан хӀара ду, ала, ала, ма дац. Вай цига болча салам маршалла дина, Дала ма вай бусалба вежаршка, ешка, махка дина, вай дог мел лоху стаги. Ох, алхьамдулиллах, дукха дика Ӏаш ду, даа ду, мала ду, массо а вай, массо а ма дош ду. Аллах гӀо деш ду, Дала ма лахь, толамца цӀена доьлла дош ду. Иншалла. Цига хьаьца бежанаш бохуша, лаьжин вала Ӏалват нахаш. ДӀабахана бовзанаш хьавар дац. Церан хӀун эр дара? ХӀокху дӀабахана. Алла, иншалла. Шариат беш бохуш, масат шо ду царна. 8 шо, 10 шо, 100 шо гӀуллакх там бу. Бежанаш, хӀара хӀо, бакъдерг дийцича, ша бег нах болу бедар бежанаш, хӀокхунна бойту бала. Эццахь вала а дуьйхьна, Аллах яздинарг царна хир долуш ду. Мехкан шайн цӀахь вайна гӀо деш, цӀахь хир, вер хир дара аьлла хир. Джихад царна тӀехь ду? Царна тӀехь ду, иншалла. Цара шайн дешар хьаьжча царна хууш хир ду, иншалла. Шайн цӀа дийла. Ма сайн шайн цӀа дийла бо. ДӀа хьаьжрат дича царна хӀокху са хьаьжрат декъа бо. Аллаху акбар. ХӀара, ассаламу алейкум ва рахматуллахи. ХӀара вай ваша Абдулла ву, хӀара курд ву, да, шен тайпана туркойра ву, да. ХӀара джихад де хьавеана ву, цхьа нохчийн гергара волуш вац, нохчий бовзийна а бац цкъа, хӀун дуй ца хаьа, йоккха просто ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах дош бахьанехь, хӀокху хьавеана, хӀокху улле хӀоттана, таханлерчу дийнахь 150 000, алхьамдулиллах, гӀо-накъост дина цо, вошалла дина, да. Дийцахь тхан, къулхӀу Абдулла, эш, проект яра. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل عبد الباري، كيف حالكم؟ إن شاء الله أنتم في خير. جزاكم الله خير. أنتم أرسلتم إلى الجهاد واحد أخ لنا مثل الذهب. جزاه الله الخير. كل الناس يحبه، وكل الناس يتعامل معه بالمعاملة جيدة. لماذا؟ هو جيد، لذلك إن شاء الله ما تحزنوا من خلفه، يعني ما نعرف أنتم تشتاقون إليه، وهو أيضا يشتاق إليكم، ولكن هذا أمر لله، يعني نحن لازم نجاهد، نقاتل. لماذا؟ لكلمة الله يكون عليا. نعم، تكون هي العليا. هي تكون عليا، لذلك نقاتل، وهو لذلك جاء هنا. يعني إن شاء الله حتى يقتل، ما ترى، لو أنتم ما ترونه بالعيون الدنيا، إن شاء الله في الآخرة تتقابلون، وهو يشفع لكم إن شاء الله من أهله 70 واحد الذي ماتوا على إيمان. لذلك يعني دائما تكونون له ولنا بدعائكم خلفنا. إن شاء الله يأتي نصر، يأتي فرج. يمكن أنتم أيضا تأتون، ممكن نحن نأتي إليكم. ما عندي كلام زيادة. جزاكم الله خير. ما تنسون من دعائكم. Парах, муджахид зиш гӀишло ю. Ханна дийнахь Дала беш аьтто бара, алхьамдулиллах, хӀара гӀишло ю, хӀокху хьа хандакъ вала Ӏарбийн маттахь. Окоп, гӀазкхийн маттахь. У меня тоже есть. Нохчийн маттахь. ХӀокху вайн тӀе къанабил ал-хаврих, хӀокху чу дӀалаьцна шу, короче. Иштта хӀара бахам бу, короче. Иншаллах. Короче, яъни боху. Да.